Predah. Zauzmi udobnu sedeću poziciju i postani svestan ili svesna kako sediš. Osjeti dodir tvog tela sa stolicom, foteljom ili nečim drugim gdje sediš. Osjeti kontakt između tvojih nogu i poda i osjeti kako ponosno sediš kao da ćeš uskoro dobiti krunu na glavu. I upitaj se kako se osjećam sada. Šta osjećam u telu? Koje misli mi prolaze kroz glavu? Koji osjećaji? Možda toplina ili možda ukočenost nekih delova tela. Možda misli, brige, uspomene. A onda usmeri tvoju pažnju na tvoj dah. I osjeti kako dišeš u sadašnjem momentu. Dozvoli tvom dahu da teče u njegovom prirodnom toku. Ne moraš da utičeš na njega. Ne mora da bude ni dublji, ni sporiji. Dozvoli tvom dahu da bude onakav kakav jeste. Udahni 5 puta u tvom ličnom ritmu i uzdahni. Ako želiš, možeš da usmeriš tvoju pažnju ne samo na dah, nego i na čitavo telo, na tvoje držanje i na tvoje lice. Ako želiš, pokloni sebi osmeh. Ako ti momentalno baš i nije do osmeha, možeš jednostavno da eksperimentišeš i da podigneš uglove usana levo i desno i posmatraš kako to utiče na tebe. Ovakav predah nam dozvoljava da s vremena na vreme izađemo iz naših rutina, mustri, navika i da dođemo sebi, da osjetimo svoje telo, svoje osjećaje, svoj duh.